Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nej tseem niaj hnub tig lub sij lub hawm lub caij lub nyoog los noog txog kuv piav kuv cov dab neeg. Zaj uas kuv yuav muab piav rau tom ntej no ces nws kuj yog kuv ib tug phooj ywg lub npe hu ua Cawv. Nws xa tuaj rau kuv ces nws hais tias kom kuv muab piav coj los ua ib zaj dab neeg lossis ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau noog. Yog li ntawd zaj no mas nws kuj nyuam qhuav tshwm sim tsis tau ntev thiab xwb ces kuv kuj xav hais tias tej zaum yog neej neeg lossis tej zaum yog dab neeg. Kuv tsis paub xyov yuav muab ua nws lub npe piav ua dab neeg lossis yog neej neeg. Yog li ntawd ua ntej kuv muab piav tas nej sawv daws noog ces nej pab kuv xav saib yuav muab piav ua neej neeg los dab neeg xwb. Nyob rau thaum xyoo 2011 lossis yog 12 ntawd, tus phooj ywg Cawv no nws tau pom ib co xyw dab tuag no na. Lub sij hawm thaum ntawd ces phooj ywg Cawv nws tseem tuaj mus kawm nyob rau nroog loj. Lub sij hawm ntawd mas nws tuaj mus kawm ua ib tug nais maum. Yog li ntawd tuaj kawm deb zej deb zos deb tsev lawm, yuav tuaj mus rau ib hnub ke lossis ib hmos li ntawd ces caij cov tsheb, caij tsheb xwb ces thiaj li tuaj txog. Nws tuaj mus kawm tau ob lub xyoo los peb lub xyoos li cas, ces nws hais tias nws yuav npaj siab los ib zaug tsev. Mas lub sij hawm ntawd twb yog tab tom lub sij hawm uas lawv tau so, lub sij hawm so peb lub hlis. Es nws tab tom los tsev, ces nws kuj npaj nws tej khaub ncaws yam ub yam no tag huv tib si. Nws npaj los ces nws yuav los nyob rau pem toj siab peb lub hlis li cas ces nws mam li rov qab tuaj mus kawm ntawv. Ces lub sij hawm thaum ntawd nws los, mas yog lub sij hawm uas tib neeg tab tom ua liaj, tab tom muab tej liaj haiv tag tau ib pav ib pav es dej daj nruv nyob rau tim tej liaj. Ces thaum ntawd nws los txog ntawm txoj kev loj uas caij tsheb ntawd, mas lub sij hawm thaum ntawd lawv kuj tseem caij cov tsheb hmo ntuj no na, lossis kuj zoo li niaj hnub nim no nyob rau lub teb chaws Nyab Laj ces lawv kuj siv cov tsheb, caij cov tsheb ib hmo uas 45 lub txaj pw ntawd. Ces koj mus ib hmo txog tag kis ces txog koj chaw ces ntuj pom kev lawm ces koj cia li mus tsev. Yog li ntawd nws txawm caij cov tsheb hmo ntuj no los, ces thaum nws los txog rau pem txoj kev ncaim mus rau pem lawv lub zos, txoj kev ncaim mus rau pem lawv lub teb chaws lossis lawv lub zos ntawd, ces nws lub zos nyob rau sab Nyab Laj qaum teb los mas. Pem ko ces kev kuj txaj txaj, thaum lub sij hawm 2011 12 ko mas kev tsis tau zoo. Npawg Cawv thiaj li los mus, ces nws los txog ntawm ko uas txoj kev loj ncaim mus rau pem lawv zos ko, ces nyuam qhuav 4 moos txhais lossis 4 moos 30 rau yav tag kis ntawd xwb, mas lub ntuj tsis tshua tau pom kev. Lub ntuj tsis tau pom kev ces nws los txog txoj kev uas ncaim mus rau pem lawv zos ko lawm, ces nws txawm hu ob tug tswv tsav tsheb hais tias kom nws nqes rau ntawm ko, nws yuav mus hov ko rau pem lawm. Thaum ntawd ces kuj tsis muaj neeg tuaj tos nws, ces nws kuj xav hais tias hmo ntawd los txog pem no ces tej zaum lub ntuj twb pom kev lawm. Tiam sis nws los txog ko ces lub ntuj tsis tshua tau pom kev, vim rau qhov tias lub sij hawm ko mas yog 5 moos sawv ntxov mas lub ntuj yuav pom pom kev lawm. Tab sis nyuam qhuav 4 moos 30 xwb ces lub ntuj tsis tshua tau pom kev. Lub sij hawm ko mas yog lub sij hawm uas ntuj los los nag, ces tej kev nkos nkos thiab nyuj twm, lawv niaj hnub lawv tej nyuj tej twm kev nkos pes ntsuav. Ces nws txawm los txog ntawm ko, nws txawm nqes tsheb rau ntawm ko, nws thiaj li nqa kiag nws ob lub npos lus thiab nws tej khoom. Nws thiaj li muab ev kiag taug kev los rau pem no, nws kuj taws ib nyuag lub teeb yas thaum ntawd na, nws kuj muaj ib nyuag lub teeb thiab muaj xov tooj tib si lawm. Ces nws txawm hais tias, Ob, twb pom kev lawm thiab ces ua ib siab mus hov no rau pem, nyaj mus txog pem ntej no xwb ces pom kev lawm. Hov no mus rau pem lawv lub zos ces nws kuj tsis tshua deb pes tsawg thiab, kuj ze zos lawm. Dhau ob lub zos ces yeej txog kiag lawv lub zos nyob rau sab tod lawm. Ces nws txawm los txog lub zos tom ntej no ua cas nws los txog nram no ces pom ntsoov ib co Hmoob txoj kev, ib txoj kev tuaj pem tuaj. Txoj kev tuaj pem lawv lub zos Hmoob pem tuaj ces txoj kev pem mas yog ib txoj kev uas nim no muaj ntsis nkhaus tod nkhaus tod, muaj ntsis ntxhab nqes taug rov nram no no na. Ces nws txawm los txog nram no nws saib ua cas ib co Hmoob qw qw tas li pem tuaj. Cov Hmoob pem taws teeb liab pes vog taws tsau tej ntawd, Ces nws kuj xav hais tias muaj hauj lwm dab tsi es Hmoob tuaj mus dab tsi no na. Nws xav hais tias tej zaum Hmoob pem lub zos pem tuaj mus thiab xwb no. Qw cij qw mas hais lus mas ib tug hais ib tug mas noog tsis raug li no na. Nws noog tsis raug ib los li, tawm tsau tawm teeb kaj lug pem tuaj. Ces nws nyob nram ntej no, qhov ntawd mas kuj muaj ib nyuag qhov me ntsis deb tsawv rau pem no. Nws tawm ib lub teeb uas yog cov teeb ob tog roj ntawd na. Cov teeb ob tog roj ntawd ces kuj pom tsis tshua deb pes tsawg. Ces nws txawm muab nws lub teeb tua, nws txawm khiav mus nkaum saum qaum kev. Nws nkaum saum qaum kev nws hais tias tej zaum yog cov Hmoob no tuaj coob heev ces yog li yus yuav txaj muag thiab. Ces yus cia li khiav mus nkaum, nws cia li khiav mus nkaum saum qaum kev no na. Nws khiav mus nkaum saum qaum kev ces ib me ntsis nws mus nyob kiag saud, lub ntuj yuav pom kev tiag na thaum no na. Puag tim tej npoo ntuj mas yeej pom kaj kaj li uas yus tsom teeb rau puag tim tej tuaj lawm tab sis tsis tau pom kev tseeb. Cov ntawd tib co dawb pes paug, hnav ris tsho dawb, qw vig vig vwm vwm pem no taug kev tuaj, tham lus plig plig plos plos plig plig plos plos ntawd tuaj rau nrad ces nws saib, pab no tsis yog neeg lauj. Ua cas tuaj txog ntawd ces tsis tawm teeb lawm thiab lauj, tib pab dawb paug mas tsuj tej ntawd mas phib phib phoob phoob phib phib phoob phoob mas kev mas lwj ntsuav uas hnov khau nrov cuag tsi rau nrad lawm. Ces zoo li ntawd lauj. Zoo li ntawd tag ces nws thiaj li xav hais tias, tsis paub ua cas yuav tshwm sim ib yam txawv ua luaj no. Nws thiaj li tau los nqes los hauv kev no, nws cia li taug kev rov qab los lawm. Ces cov ntawd qw qw mus rau puag nrad lawm. Qw qw mus rau puag nrad ces nws thiaj taug kev los rau pem no. Nws taug kev los rau pem lub zos no, dhau lawv lub zos no mus rau pem ntej. Dhau lawv lub zos no mus rau pem ntej ces nws thiaj li los mus txog puag pem lawv lub zos ces ntuj pom kev lawm. Nws los txog pem tsev ces nws thiaj li noog nws niam hais tias, Niam, ua cas tag kis no kuv uas los kuv ntsib tib co dab tsi txawv ua luaj, tsis paub xyov yog tib neeg los tsis yog tib neeg thiab. Hais lus mas noog tsis raug ib los hlo li, plig plig plos plos plig plig plos plos no xwb mas. Thaum chiv thawj mas taws tsau thiab tab tiam sis mas ib me ntsis mas tsis pom taws tsau lawm. Ces tib pab dawb paug hnav ris tsho dawb huv tib si, ho zoo li kwv tib tug dawb paug pem tuaj mus rau nrad lawm. Ces kuv thiaj li zam saum qaum kev. Ces nws hnub ntawd ces nws txiv nyob rau nram lub zos nrad na, muaj ib tug neeg mob mob mas yuav xiam ntawd. Ces nws txiv kuj tau mus nrog lawv zov rau nrad lawm. Ces nws thiaj li hais nws niam hais tias, Ua li txiv mus dab tsi lawm? No ces nws niam hais tias, Ub, koj txiv, nram lawv lub zos nrad muaj ib tug neeg mob mob es yog peb cov kwv tij thiab es lawv tuaj hu koj txiv sawv daws mus zov lawm. No ces ib me ntsis tav caij noj tshais ntag no na. Tav caij noj tshais ces nws txiv los txog tsev nws txiv txawm hais tias, Ub, uas tus txiv ntxawm ntawd twb xiam thaum uas lub ntuj yuav luag pom kev lawm no na. Mas tej zaum yog thaum uas lub ntuj yuav pom kev ntawd ces tus npawg Cawv no nws tab tom los txog ntawm no. Nws tab tom los txog ntawm no ces tej zaum thaum lawv cov xyw dab ntawd tuaj mus ces nws ntsib cov xyw dab ntawd no na. Ces ub, thaum no lauj nws mam li xav txog, nws niam mam li hais tias tej zaum yog xyw dab tuag uas yog tus xyw mus ua ntej es lawv mam li kwv tom qab. Vim rau qhov tias lawv cov xeem Hmoob no mas yog lawv cov xeem Hmoob uas kwv tus neeg xiam coj yuav mus faus ntawd lub sij hawm uas ntuj yuav pom kev es tab tom taws tsau tuaj mus na. Qhov no mas kuj muaj ib co xeem Hmoob uas lawv zoo li no, tej zaum nej txhua leej txhua tus los sis muaj qee leej qee tus kuj tsis tau paub, tiam sis mas nyob rau teb chaws Nyab Laj muaj ib txhia neeg mas lawv kwv cov neeg yuav tuaj mus faus no mas lawv cov xeem Hmoob no kuv kuj tsis paub xyov yog xeem Hmoob dab tsi lawm. Tiam sis lawv kwv cov neeg tuag tuaj mus faus mas thaum lub ntuj yuav pom kev ntawd mas lawv taws tsau tuaj mus no na, lawv tuaj ntxov kom txhob muaj neeg pom no li. Ces ub, thaum no npawg Cawv los txog tsev lauj, zoo li ntawd ces hnub ntawd npawg Cawv kuj mus nrog lawv txwm tuag, kuj mus nrog lawv tsham zos ua si rau nrad. Ces twb yog hnub i no, hnub uas tua nyuj tag lawv yuav coj mus faus na. Tiam sis lawv cov Hmoob no mas nws tua nyuj rau hnub ua ntej tag kis sawv ntxov mas lawv mam li coj mus faus. Ces thaum ntawd nws kuj nrog lawv mus faus thiab. Nws mus nrog lawv zov ib hmos ces txog tag kis lub ntuj yuav luag pom kev, 4 moos txhais los sis 4 moos ntawd. Thaum no ces lawv txiv qeej txiv nruas xyom cuab lawv hu tib si npaj txhij zog yuav coj mus faus. Ces nws thiaj li nrog lawv kwv mus faus rau nram qhov mas nws mus txog nram no tuaj raws nraim txoj kev uas hnub ntawd nws los nws ntsib ntawd, mas cov neeg qw li hnub uas nws los nws ntsib ntawd mas lawv nws noog tsis raug ib suab li, cov neeg mas yeej piav dab piav tuag, piav txog hluas nkauj, piav txog ub txog no mas nws noog tsis raug ib suab ib lo li. Ces nws los txog tsev lauj, nws thiaj li ntshai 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 tas li lauj. Ces nws cia li ua mob, ua mob los ua mob mob niaj hnub nkees, niaj hnub mob taub hau zoo li poob plig niaj hnub yuag. Nws yuag yuag tau li ntshe ob peb hnub ntsoos ntsoos zoo li tus neeg mob. Ces thaum no nws txiv thiaj li hais tias, Me tub, tej zaum koj ua li cas koj poob plig lawm? Nws txiv thiaj li mus hu lawv txiv hlob tuaj saib ib tug yaig tag. Lawv tus txiv hlob hais tias tej zaum qhov no ces yog nws tau ntsib xyw dab tuag es xyw dab tuag muab nws kuav nws tus plig mus lawm, nws thiaj li tau ntsoos ntsoos li no. Ces thiaj los noog nws tag ces nws thiaj li qhia hais tias hnub ntawd puag thaum uas ua ntej ntawd nws los nws ntsib ib co dab, xyw dab tuag, nws tsis paub xyov yog sim zeej dab tsi no na. Ces lawv thiaj li coj nws rov qab mus hu plig rau nrad, los rov tom qab no nws kuj tsis muaj dab tsi, nws kuj zoo los lawm. Ces qhov no nws kuj xav xav hais tias ua cas niaj hnub niam no los sis lub teb chaws twb vam meej lawm, tsuas thaum ub hnov luag tej laus tham lawm xwb, ua cas yus tseem ntsib tej yam zoo li ntawd thiab. Yuav yog neeg los tsis yog neeg, yuav yog dab los tsis yog dab, tsis paub yog dab tsi li. Tej zaum qhov no yog cov xyw uas dab tuag luag niaj hnub hais tias niag xyw twb lawm ntej lawm tshuav lub plhaub xwb no na. Tej zaum qhov no yog qhov uas luag tej laus niaj hnub ib txwm hais. Yog li no tam sim no kuv tus phooj ywg Cawv no nws yog ua ib tug nais maum nyob rau tom tsev hoos maum tsev kho mob, thiab kuv thov ua tsaug ntau ntau rau koj uas koj tseem xa koj zaj neej neeg los sis dab neeg no tuaj muab rau kuv kom kuv muab piav ua ib zaj dab neeg, es rau peb sawv daws muab xav hais tias xyov yog xyw dab tuag los yog xyw poj ntxoog. Thov nej txhua leej txhua tus sawv daws txhua tus thaum noog zaj dab neeg no tas lawm, sawv daws pab comment seb nws yog tus sim zeej los nws tus xyw tus dab tuag dab tsi, kom kuv ho muab qhia rau npawg Cawv hais tias tus no nws yog xyw dab tuag. Thov ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas tseem tig lub sij hawm los noog txog kuv piav npawg Cawv zaj dab neeg los sis zaj neej neeg tas los no. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj los sis rau lwm zaum.